Hai bayrok norok bahai tongbai khaklayo kahamno tongbainya hananyai haidi hingke tongte kok borok potmani bising tei sini tipra sarok ni jara petua neta no hincinai borok ni status seka borok ni tomung samung borok ni je rasniti thungmung tamo bahake thungjaka borok busujorti sika busujorti improve khagerai progress khaine borok talang thamangka tiprasa dopa hananyai as porjonto neta hanai himlayei sabo tamongkha abon kihisa o kok borok pothomani bisingtei sing phadi jetrone kisa salanyai khajani takokte bukuksong sing jotono saimano rajnitini sini je tiprasani neta rokno ini ang kebono sejanani phaya tai ang khoroksa politician ngai naibo ang kok sanani naya tamokhe ani kok brok sendel kothomatei ang omono sanamu sungo je buini je tomung samong tai bini status hekeba bini background rok tambo bahaite bo susie sona thangai sogoi tongikha abono sanani boi sangpini nukjago haidi hingke seng jotono neta kaham sini tiprasani neta roni kothama no salanyani bigina agoglayana haidi hingke seng asole takokte bukuksong seng jotono board layo tai oba hike board lanyai seng bini o netani bo seng kok khnawo tai te khoroksa netani bo seng kok khnawo tai saboni selai sabo ni khorang khnatok tai samung kaham khlainyo seng abo kuno palamayang layo takokte bukuksong tamani bagai himale sini o Tripurao belai kheno rajniti cikon bangai thangka tai aboni bagainya sini o tiprasano neta rok bahanyo belai no kaba mangai thangka tai neta belai bangai thangka hangkeno kaisa challenging haing thangka je bono khabo bo attack khainani bono khabo bo attack khainani aramang serunglai tonglai siro khonana ang bahake attack khaimano bonang bahake haime khaimano abose asole sini o Sara Tripurani rajniti ancholik party dofa hananyai neta rok belai kheno bangai thango tai sing public sing hai borok rok ngangke oma hanyo busina nangsinai je kok bai simi sawo bo borok kok bai simi sa bo borok peto khlaiei kok simi koto samung ko bole khlaya abahe borno sing tabuk terek ke sini nani digio phage takokte buksong haji hangke tabungkha agini din gerikhano hni mano tamoni bagai himale sing nogo tongpeteinyo share khlailai mohai video tei-rok ba comment khlailai sing kogrok salanyai contact khlai kam hania busilai tongmangkha tai aboni bagainya sini o Sara Tripurao je petwa neta rok je cikon je political khlainai rok juda podre political khlainai rok borok ni bagai tabuk onek ke sebai phaigya tamoni bagai himale tabuk ni borok ungkha belai no development ni phajak belai no siwi phebege tabuni borok aboni bagai tabu hai langka no kok kaham samabai tai khorsa bai te khorsa neta no je attack khlaimani bo haisi bo iraisi bo haisi hananyai attack khlaya sarasa tai rajniti kuno sanani se kerikha bongni bagai karon borok ungkha petwa neta borok khoroksa neta no attack khaya te khorsa neta no attack khaya ngake borok ni kuno rajniti ni je moncho basai kok sanani je bokte bornani kuno kok krei haji hingangke sing oba hai kaisa hisa bumu rek sawinyo matalang sinekya norok naibo naidi tai ang je samani tai bo jaga sawitong tai bo borok no sawitong karon ka sini yo Sara Tripurao belai no political branch bo bangkha hingangke branch bangkha hingka tai neta bo belai no bangkha bobo ang oma hai president bobo ang songsanai founder podre pod asake bangkha aba ang bukhoi sana thanglia tai aboni bagainyo neta bo bangkha hingke sini Sara Tripurao le busukle population tong ji STO hingangke tabuk se 14 lakh rok ni salaijago hingke aroni bisingo neta sa bango khana takurok norok wansogoi ne chiri neta sa bango khana sini o
14 lakh ni bisingo abagino je rajniti no hingke sini borok tangai asa hamjaka hamale ang abo belenyo confuse sungu rajniti khlaiui tamoma maya sing abosor saimala jajaya baksa member chairman ni bagai podre pongnai tongo sing bahut je 70-75 bosor khlai thaimani bahut nukha belai no kobama nukha je chairman member manai rokni obostha rok tabuk bo jaga thangai tong sing tangai tini potno hamjana nangnai abono sing kaham ko wansana nangnai takuk tei bukuk song tai sing political no tangai hamjana nangnai tai busuk joroti hamjana nangnai sing abo sinani nangnai haidi hangke norokni mokol baithang nukmani no ang norono kaisa mutu simise khlairnai point tubuoi jo petwa neta rongni no takuk tai bukuk song sing nanya di je abo khe political neta rok tai YouTube ni je YouTube aha suginai ang haisi ang iraisi hinai YouTube tui saklani neta petwa rok bo tongo tai borongni tomungkha oba hanyo je khoroksana attack khaya sarasa borni bukungni kok tai kono jaga kroi abagino sing belanyo kelengma jaga khajani takuk tai bukuk song ang omono sana nayo je jara neta ngna musungnai rokno ang obono koinani musungu je kok bai sawoi khoroksa no attack khlaiui abahai rajniti kono jaga phono choliya karon tabuk wngkha modern jug nohni mano belai no shikito belai no sinai nungni intellectual ng thabike tabung sare rok improve progress ng bainai tai abono paji suji sai khoroksa no attack khai abatai tabungni rajniti khainani sujog tai malia haji ngangke sing te kaisa je neta kaham rongni khuktoi sabo bo borok samung kaham khlai tamo khlai bahake khlai abo bo sana thangana sing tabuk nugui tongo sini moharas Pordot Kishore Manikok bo busujor kaham samung tang tai bo busujor tei sini tiprasani bagai maya nang tai bo mothang damano maya abo kisisa ruksawi shortcut ke salai thanglayano khadani takuk tai bukuk song kok hingko omono moharas tamo saka bo wngkha sini tiprasano mothangnani mungsar nani hinai ke bo sajajawo bo tai nijini pocket ni rang rok bo khoros khlai jajawo onek bornono bo parkhlai ke abo to youtuber rok jotono nukha angno sudo muitu simise khlai nai te kaisa kok moharas ni khugo bo kebo neta rongno phuno bo personal attack khlaimani kroi omongkhe belai kotor belai kheno wansongnani nangnai takurok moharas no masa sing nukha je bo kebo neta no phuno bo as porjento personal attack khlaiya ko bonono hono neta heka leaders hanai ni bonose nangu tai asike bukha kotor ungya hingke rajniti o tai hindi tai ani sarsong mer omono konya musungo ang sing puila bukha kahamna nangnai neta khanya thangke leader nani musung thangke tai bukha kwar ke wansungani nangnai jodi bukha chikon ke wansung rajniti nongko kahangke ini obostha angmani haino ungnai tamoni bagai himale sini public no yapa khoroboi nono neta snamo tai sini public no ekdino khuktibo musuo tai aboni bagai sing saja salnai tongoi thanani bagai ya oro sing neta leader ngani kaseng ani bumuno sing torjana nangnai nijini bumuno torjana nangnai tai history heke lai buma bahke siklang thamano aba he wansona nangnai bo hai borok simise leader heke ban neta ngi mane takute buksong tabuk nanya di mohrasle bo tabuk nijini bagai kisa puno wansoya sudo tipra sani bagai mangsa wansogoi bo saya nengya klai bini sori nostong bai bo cross royal family ni bo borok ngunyai bo asuk kosto khanya sanangla khamu bo kaham kene bini jindagi guzari singi thangmang kamu tamokhe sing bobono onar je respect remabai bobo suno maya manangkha sing mohrasno asake maya khlai laikya asake khulum laikya asake koi laikya
asake hamja lake mohoras no mohoras ni bekhale tamang jasina ba bini bekha tabo belanya golijak tamni bagai hindi bui bobai photo bujanai ba asake keba mango bono hamjane asake keba mango bono baksa nanya ni thangse nuguyarok phayo bono nukhangkan je siri khoklayo khulumlayo kumalarlayo kablayo kebaglayo aba haike khorsa borok khlaijak hingke mohoras ni jagao jesa borok phunongdi bo khorsa borok kaham nongni ma thanai tei aba hai ungjanani bo ase klaise takokte buksong bo khorsa royal family ni san ungni tongi se bo akhajara puno bobo kikiwi tongi mano tai mohoras sengkha bono seng motaini avatar ma hincinai bini sago belaino dojo genang tai gian genang hini mano जों साना थांगा ताबुक सागजरा जे चले तंगमानि सारा इंडिया ओ बहाय नेता न जों नुगियाखौ हनिमान आसके बरक बाय तंगनाय आसके कक सानानि गोरों आसके बो सिव सिनि महरा साय सिनाय आज पर्यन्त आनि जरतिले नुगियाखौ ताइनर कमेन्ट खाय सारि जे महरासनि बादे ताइ साबो लिडार ते बरक हाम तंग ताइ बाक्सा यूट्यूबर तंगतै omti phona hai phona ni sanai rok aba hai borok peto aro anglai hono borok petowa boro youtuber aro asugui nei borok je kok omti pordot raja hinjang nai rok borok petowa neta borni youtube no hisapno tana eta te buksong ang koijawo borok petowa neta jodi borok no mohoras ni jaga tuliri di sengke angob guarantee ri sawa no ko borok kothmani channel tei borok kokunu netangni miya haji hingke omongkha khorsa no kunu sejamani ya जों जतनो साइमानो दफा होनैनाय जों बबाय बुथ साबजां मांनो जों 70-75 बोसोरनि फैया अ दफानो सिनि पाब्लिक रक हामजां मांनो किन्तु बिनि सागजराले जों नुखा अ दफानो सय आसल हामजानाय साबो हंगे सिनि बुबाग्रानो बुबाग्रा बीजेपी फों खायतों नाकि कांग्रेस फों खायतों जे से पार्टी सीपीएम फों खायतों जों बुबाग्रा नले बिसास मा खानि ताखरक जों बुबाग्रा न बिसास खाया हंगांके ताइ सिनि पॉलिटिकल ताइ केबोनो बिसास खानि जाग्रैना मैडम पाताल न बिसास खानि ना सारेवती त्रिपुरा न बिसास खानि ताइ सानो खानि आबा न खिमि साइमेननि ताइ यूट्यूब तंगतै आबा हाइसि अदरे पताम तामजानि थुपिरो थुबलाय कक सालानि आबा हेबर नला बिसास ता खादि ताखरक जों आगिसे दफा नि क्लब फाइया ताबो यूट्यूबर नि पेट जरा साख्लानि र आब्रमबो बेहेसा जमाया ताइ बिसिं नि खबर आंनो तेव आपडेट दुवानो नरा आनि भिडियो न लाइक कमेन्ट शेयर खादि ताइ ग्राउन्ड लेभेल ग्रास लेभेल नि जे रिपोर्ट दनोबो आंनो न रनानि चेष्टा नायनो दिनिखा बेबांनो हेडलाइन थाइका आं शर्टकाटे कासे रगैनाय थांकासो जरानो ताइ नरबसो एकारेनाय तनि ककब्र कथमा ताइ आसुक सावनो नरबो जतनो काहाम तंदि ताइ अबाहाय सामुं खालाय फुनुंदि जे जत लुकुरक मिनि तमुं न नुगै जत लुकुरक मा सोलोंनातै सपोज महराज आहा सावनो जतनो